Hintay nga di kanta panang sarabo ken Jesus ngariti kapya idiritay nga ikanta ti kinatanok na Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken. Raman tayo pay, kararagan dagiti kakabsat tayo, ti pagyaman ken special intention ni Pinky Jane Bartolome Biag, kastamot ti Dasalia family. Iraman tayo pa yung ikararagan, ti tatang ti padi Pimusay ni Ernesto Juarez Sr., kastamot ti kabsat ti padi ni Albert Villarreal, kabsat ni Apo Allen. Kakabsat na tipon-tipon tayo nga agkararag. Numan pa'y ado dagiti panubok, ado dagiti pakarikutan, ado dagiti pakasiknan tayo. Kapatgan latta ti panagkararag, ti panagdawat ti grasya, kentulong ti Apo kada tayo. Agdaydayaw tayo, iti amin tayo, iti puso na ken panunot tayo. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo mat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay. Iso nga agpakpakaasya ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Mga sika po, mga sika po. Kristo kasyan nagpakawanen naka, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga sika po, mga sika po.
kadagiti tattao na imbag ti panagnapnakenda ibunan nagdata itannog data pagrugba bandata daydaya wendata agyaman kang kenta kapuiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman na kabali namin, ket sika punya Jesu Kristo. Bugto anak ti Diyos nga po, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbason ti lobo, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbason ti lobo, awaten kadaytoy araraw mi, sika situtugan, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, ipaay mo kadi tatong palen mi adi agresat ti pagayatam, ket agserbi kam ken ka iti amin a puso mi, gapo ken Apo mi Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti libro ti Exodo. Dimteng dagiti Amalekita ket ginubatta dagiti Israelita iti Rephidim. Kinuna ni Moises ken Josue, pumili ka kadagiti lalaki a kadua kay kubaten dagiti Amalekita inton bigat. Agtakderak to'y titapaw ti turod as igem ti sarukod nga inte ti Diyos. Inaramid ni Josue timbili ni Moises ket napanaginubat dagiti Amalekita, kabayatan na si mangat da Moises.
aaron ken Hor iti turod. Nulakit singangato dagiti ima ni Moises, mangabak dagiti Israelita. Ngem no ibaba na dagiti met Amalekita ti mangabak. Idi naktangan dagiti ima ni Moises, nangalada aaron ken Hor ti batu, ngayon kabilda iti nagtugawan na. Ken nagtakderda, tagsinumbangir, anang tapaya kadagiti ima na. Tinapaya da dagiti ima na aging gati, ililinnek ti init. Ket pinarmek anamin pinsan ni Josue dagiti Amalekita. Ti sao ti Apo. Yaman tayo iti Diyos. Titulong tayo agapo ti Apo anang aramid iti langit ken daga. Kaya po ng aramid ti langit ken daga. Itangad ko dagiti matak, kadagiti bantay, sa dinunto ti pagapuan titulong amay pay kanyak. Titulong amay pay kanyak agapo ti Apo, anang aramid iti langit ken daga. Itulong tayo ang gaputi Apo ng aramid ti langit ken daga. Di na ipalubos amay may tublakak. Sana maturog ti mga iwan kanyak. Sana may ridep ken sana maturog ti mga iwan iti Israel. Itulong tayo ang gaputi Apo ng aramid ti langit ken daga. Aywanan na ka ti Apo, adda ti abay mo tapno sa lakniban na ka. Sana kantunganan wen ti init, ti aldaw wenno ti bulan iti rabii. Itulong tayo ang gaputi Apo ng aramid ti langit ken daga. Idi sinakanto ti Apo ti amin na peggad. Aywanan na kanto tapno awan pakaan-anwam. Sa lakniban na kanto ti Apo ti amin na papanam. Manipo dita inggat inggana. Itulong tayo ang gaputi Apo ng aramid ti langit ken daga. Daytoy maibasa na daw ti maikadua surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Agtalinaid ka kuma iti nasursurom ket patsyen si tatalged. Amom dagiti mangisuro ken ka. Laglagipem asipod pa iti kinaubing mo naamwamon dagiti nasantuan a surat. Isuda nakaited ken ka iti sirib nga agturong ti panakaisalakan. Babaen ti pamati ken Kristo Jesus. Amin apaset ti nasantuan a surat inpaltiing ti Dios. Ket naserbi apan nangisuro iti kinapudno. Pangbabalaw, panagutor, iti biddot, ken pakasursuruan tinalinteg apan nagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Dios. Ket sisasagana nga agaramid ti amin nakita ti kinaimbag. Ti imatang ti Dios kini Kristo Jesus anang mangukumto ti amin a tao natayman wenno si bibiyag. Yunay-unay ko gapu ti yaay na ken iti pagarian nga ikasabam iti mensahe wen agawaam nga ikasaba nasaya at man wenno dakes iti tiempo. Mga lukoy mangtubngar ken mangbalakad ken mangisurok ka iti asiaanos ti sao ti Apo. Yaman tayo. Sa uka kada kami sila ungkat ang panungi. Kahemmet idwadwami sisasagana kang madungi. Inayamin ni kanta, Alleluia, Alleluia. Inayamin ni kanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas.
Gloria ti may pay ken kauap. Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na dayti apangarig tapno isuro na ida ang masapol nga agkararag da kanayon ket di da pukawen tinamnamada. Adda iti maysa a huwes iti maysa nga ili. Kinuna ni Jesus, saan nga agbuteng iti Dios ket awan respetaren na a tao. At damot maysa abalo a babae iti daytamot laeng nga ili. Masansan amapan iti huwes akon kunana. Tulungan na kadi amang tonton ti kalintigak iti kabusor ko. Nabayag adiin kaskaso ti huwes, ngem kamaudyanan na kinunana iti bagina, no payjak kabuteng ti Diyos, kaya nawan ti raimek a tao. Ngem gapo tamauma akon asingsingaen da ito'y abalo. Ited kumanla ingan ti dawdawaten na. Tano saan, dinak to sardingan aring-ringguren, ket maiboston ti anos ko. Intuloy ti apo nangyegyo ti kuna ti dakes a huwes. Ket ti Diyos di nanto aya tulungan dagiti tattao na nga umas-asog ken kuana iti aldaw ken rabii. Di nanto kadidardarsen ti tumulong kadakwada. Ibagak kada kayo adagdagusen nanto nga ited ti kalintiganda. Ngem inton umay ti anak ti tao addanto nga tamasarakan na apamati ditoy daga. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka Kristo. Ngayon bagabigat tayo amin Apo. Kararag tayo ta barbaring nohan unay na pigsa an samet unay nga nakaro daytoy tudo. Bagyonan sa daytoy nagsaruno ngam nakapsot barbaring kararag tayo. Malagip ko kastoy idi ag teologya na kon gapota DJ balaymi nga dati nga dangato na nga tabla diding tibulo na panaw ti atep na datar ken tabla jay unag tabla ngem ijay kusina kada aminan datar ke kanyami awan tilansa nga makadanon tilansa igalot da DJ datar di ma dati kinudil aka banban hanyo amo ti banban ata rich kids ke ben oh kita nyo. Igalot da ka DJ kaadumi, siyempre sa nga pulo ka magkakabsat da amang kininang at dapay na ikamang. Di ka agunggon da nga balayan aging gana nga DJ datar napugsat di galot na nababadak mo di bangir prrr kuna nangagpangato ka no nakapoy ka masalapit ka. Kuna damanan ko idin ala rakrakan tayo dati balayan ta inutan tayo nga pasimpa. Inutan nga talaga ta 5 years di mo malmal pa sa mo sakit tay nga Ilocano nga irugim aging gana nga na naglalakin to aminan ay nga naburbor to di mo la maitultulo yan nagaramid dati temporary nga pagyanan ni amyanan ti balay kakastoy todo bagyo adaak di seminaryo idi kung kunam imay kanutan na piksa nga todo nala parbangon na ni manang ko apan narinakap di adigin na tumayab kanumat kanday ta kadi pa na isurot kagaro den nagdiso ka joy karayan ko nak amot kunana kagapot ta marmarsuod inikkan dati damanang ko inikkan dati tukal na tinurarakan da mo iti turarak njak ma-research na inya ti English ti turarak nda kay nga mistra support kita nyo nga ta ikam ti support na nangatagam di turarak nga tukulang nga daytay suportaram di amuno nya ti Ilocano lang pag sa turarak wano tukol ay kagapot na matwang tinukulan mo da manang ko kiniinang ka ay kati mo intukol da nga pandain repot nga nagkuros ka daytay mo bulong nga mo agbakbakugan day buloy so katawag di simang putak ngam nakaawat dati ayuda idi nagapo munisipyo sa nga salop abagas ken dua sardinas kita nyo awang pala uso ti ayuda idi kaaddan kaya di naturarakan di support na mat di turarak na mat ay apaw matmatwang matuktukol mat kawan apa yang nga turarak kung kunatay apa nga tukol iti umuna nga maibasa no naawatan nyo tag libog-libog akas dyan na pa nagibasa kung may makaturturog sa ayat inaramid ni Moises idi kunana mangpili ka ti lalaki ing kagubatan dagitang amili kita simmang at da ijibantay ni Horkin ni Aaron kani Moises napanda ket
Idi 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 napandag umubatan ingato ni Moises ti ima na mangabak dagiti pasurot da maabak dagiti Amalekita ngem numaktangan di ima na ta agpababa maabak dagitoy pasurot da mangabak ti Amalekita kamuyo ti ingkasta da aron kini Moises ay kini Hor nagaramid da pagtugawan ni nang kabiti dati pagtugawan ni Moises sa dati nang tengel ji ima na tinukalan da nga nagmalmalem tano makitang tagpababa maabak ga sa muta nagmalmalem ang nakakasta tinukalan da isot nga bakan da kenapatag di tukal apanda nagtugaw da apan tinang tengel tinukalan da ji ima na kayso tinangabakan da kaya iso dito iti ibagbaga na dito, oray dito ibanghelyo tayo, ipapapilit ni Apo Esos, tibilag ti kararag. Kanya dito ibanghelyo tayo, may sa Huwes, awan kabuteng na, hangagbuteng iti Diyos, awan respetarin na nga tao, ngam kunana, gapo dito balo, diya ka mo, kumulit nga taa, dagiti babae nga balo, no mabalo da nga tanaka, sumulpang dan, kanayon na nga apan ring-ringguren nga alaen nan titawid na, dibingay na, di kabusor na. Kadato'y Huwes, urehan na respetaren, urehan na kayat, ngam gapota mauma. Nga, siyempre, mapuyatan ton, agay bags ton, imbes nga maturog ko man, dataman data nga balo nga kulitan, sulpengan. Ay, itid ko man laengen ko na. Kanya dito ibagbaga na persistency and prayer kala ko maipapilit ang agsarday akararag. Taapay nga kararag. Itilubong tayo nga rod. Adda knowledge tayo, adda laing tayo, adda skills tayo, nagadal tayo, ado dagiti diskarte tayo nga bukod, nga makigubgubal dito lubong. Kasla dagito'y soldado nga pinili da, at dalaing da, siyempre, nag-practice da nga umiskrima, awan pa'y mula ti bomba ka din, dinamita, idita, putsik, kunana ka, nagpuputok dan da kita kala, awan pa'y, anya ti armas da, espada, sangga, gayang, diyak amo ano, mabaling nga armas ti topra, takapigsan di ubing kami, no, maababak ako, puwa ko naman, topra ka, agsangitan. Mabalin ti topra nga tanga armas, ijay, madimat, kagaputa adda alaing da dagiti soldado ang makigubat nagpractice da garon pimili da ngem maabak da no awan ti kararag ni Moises no haan na nga ipatay di ima na kahit na nga sa awan di pamindisyon di kararag na kada tayo magkakabsat adda kanya-kanyang diskarte tayo nalaing tayo adda knowledge tayo adda adal tayo adda laing tayo nga ag-business, adda laing tayo nga ag-trabaho, adda inadal tayo nga diskarte tapno kumita, tapno agbiag, ag-survive. Ngam titurarak tipigsa tayo, tibilag tayo, tapno maipos tayo, maitukol tayo nga mapan awan sa balinuhan nga ti kararag. Kararag titukal tayo, tukol tayo, tapno agpursigi tayo nga mapan. Kasla ko madi anak yo. Adda laingan na, adda seribon na, adda kwarta na apagbasa, ibaon mo nga agbasa, no haam mo nga turarakan nga naganak nga, i-guide mo, papigsaem, lakayam dayta, lay karkararagang kahaman, anusam, nagrigat mo, nayon ti panagbasa data, tukalam nga rod di ubing, tapno agbalay gi, ngam no ko namon kasi ka nga tukal na ko, masi ka nga tukol na ko, masi ka nga turarak na ko, naupay ang kauwang nga ron, nagsulit ti agbasa, bye-bye amon, no ko namon na talaga ang awanan. No agwatil-watilan, di agbasa, kala ko madibiyag tayo, dahil gundaway nga kasla, aglukay-lukay tayo, maupupay tayo, kasla maababak, di rit na tayo, anya ti rumbang aramidan na masapol tinaunag, nabilag, naimpas na kan apa nagkarara. Kada iti gundaway nga dumteng ti panubok iti biyag tayo nga hantay ni namnama. Dumteng ti sakit nga hantay ni namnama. Agkurang ti kwarta, agkurang ti pinansyal tayo. Wano saan mariribukan di agasawa, medyo aggulo,
agwatil-watilan di relasyon. Anya ti kasapulan tayo, masapol ti tukol, masapol ti turarak nga mangiduron, anya di may salaeng kararag. Ta iso daytoy kunan ni Apo Jesus uri ti ebanghelyo tayo, awan sarday akararag. Nya? Awan sarday akararag. Masapol nga agkararag tayo, ta iso ti kasapulan, iso ti pigsa tayo. Kuno dagupan tayo amin Apo ka agpaisumet kararag Naduma-duma ti anggulo ti biyag tayo. Ada opisina, eskwela, talon, construction. Anyaman dagiti naduma-duma nga pakaseknan tayo, uray padi. No haam mo nga tukalan ti kararag tabiyag mo agwatil-watil. No haam mo nga tukalan ti kararag dayta panagserbi agbalin abangking. Iso nga tatang natipon-tipon tayo. Sapay ko mata daytoy ka haan laeng nga umay gapo ta obligasyon. No di na-impas na kan apuso nga agkararag tapno matukalan. Tapno makaaddang tayo iti inaldaw nga panagbiag tayo. Tapno adapigsa tayo nga rumaot nga makilaban. Kano dayto si kakararag tayo, haan nga tanga kanayon nga kung kuna ti Dios ti iman na kada tayo. Kaslakin ni Moises, haan nga tanga no si kakararag tayo, haan nga tanga nakapatay akanayon di iman na kanya tayo na nakatangkayag tapno mga abak tayo. Kano nalipatam tinagkararag ta imbaba ni Apo Diyos di imanan. Kaslakin ni Moisesan, maabakan. Kadagiti gundaway nga agpababa di iman ni Apo Diyosan gapota, kurang di talagtay kengkuanan, kunatay ko man, mapangka makigubaten, kayang-kaya kon syaklatan. Uray awangkan no kunana ta imbaba na di imana. Kasla kadagitoy soldado nga manglaban kadagiti Amerikita. Anya ti mapasamak kadakwada, maabak da, maatras da. Ngam gapo ti bilag day nga kararag, iso ti mangpapigsa kadakwada. Kakabsat day ti umutlaeng ti igunam-gunam ni Apo Diyos kanya tayo tata. Uray ni Apo Jesus, nga saan nga agsarday akararag. Awan ti pannakauma nga agkararag. No haantay pa'y lamari na di bunga na tata. Baka urayon di napigpig sa nga bilag nga umay gapo kankwana. Kaday ti umatlaang natipon-tipon tayo, gapo ti kararag. Ti kararagan tayo, adamanan bagyo na, barbaring no kararagan tayo, tamakasapol tayo, dagiti apit tayo, hantay mabilag, mabuot, madadael, ngem by the power of prayer, babaan ti pigsa ti bilag ti kararag tayo, kabaulan na nga parmeken dagitoy akabusor tayo. Adu dagitoy mariribukan, adu dagitoy mataktak, adu dagitoy madelay, madadael. Ngamno adda bilag ti kararag, kabaulan tayo aparmeken. Ipaduyak-yak tayo ti mamati ak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarsuha iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Naiyanak san anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas.
mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-iyak ko ti maymaysa abunya, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti ama tayo anay langitan, at tayo nga anak nang agdaydayaw ken agkamang ken kuana, tarigagayan tayo, tinaununag a pamati ken kuana, ket si pupuso amang surot ti dalan ni Kristo nga anak na, umararaw tayo nga rod, ket kuna tayo, Apo tarabayan ken tulungan na kami. Apo tarabayan ken tulungan na kami. Ikararagan tayo ti simbaan anay saknap iti sangalubungan, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, isuda nga agserserbi para ti panakapauneg ti pamati ken Kristo. Itultuloy kuma ti Espiritu Santo amang ted ti inspirasyon kadakwada amang iwaragawag ti Banghelyo. Kumararag tayo iti Apo. Apo tarabayan ken tulungan na kami. Agpaay kadagiti nadutukan amang idadauloy ti pagilian tayo, tapno babaen ti panagserbida kadagiti tattao ni Kristo. Ibungan ako mati na mapauneg ti pamati da iti Dios ken mariknada ti ayat na babaen kadakwada. Kumararag tayo. Apo tarabayan ken tulungan na kami. Ikararagan tayo dagiti kakabsat ang mapukpukawan ti pamati ken namnama nakatolikwan man wenno saan. Tapno tulungan kuma ida iti Dios babaen ti panakabalin ti espiritu na ket maikanda iti kired kinatured amang sarangit ti panubok iti biag. Kumararag tayo. Apo tarabayan ken tulungan na kami. Agpaay kadagiti kakabsat a pimusayen. Tapno alain idan ti Dios iti sidong na. Kumararag tayo. Apo tarabayan ken tulungan na kami. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti kararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikararag kadatwada. Kumararag tayo, Apo tarabayan ken tulungan na kami. O Dios, dagitoy dagiti di agsarday akarkararag mi, ket dawaten mi tapat gam ida, tapno agbiag kami nga addaan no uneg a pamati ken tured. Amang iwaragawag ti Ebanghelyo, dawaten mi dagitoy gapumetlaen ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Amin nga daing kapinarsuan, babaen di balikas mo, ako pagyamanan migin ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputaya pinagdamida na urnos da nakapinpintas daw. Inahay kenara di umay mita iyaman nagkapu di trigo kenuban sa bunga nagpanugan mi. Amin nga daing kapinarsuan, babaen di balikas mo, ako pagyamanan miken ka.
ka makita kaputaya inatamida naunusda nakapinpitas na. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, kenda gito'y adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kat may paay, pakaiday-dayawan, kan pakaigloriyan, tinagan na, ken kastamat apagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Apo itinaragsak anakem, idaton mimitlaing ken kadagiti imparabor mo, dalusan na kam katagrasyam, babaan da iti sakripisyo arambakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Dios, ta itasidong mo adda kami, agbyag kami, ket agunnoy kami, ket kabayatan ti panagdalyasat mi ditoy daga, saan mi adi marik na ti inaldaw apan nga asim kada kami, no di ket kastapayan nga adda kada kami ti talged ti agnanayon apan nakaisalakan. Ta ti Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, ket namnamain mi nga ipannakamtumet iti biag nga agnanayon. Iyan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi. Addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anan sa tagyaman kam ken ka. Ket makitimpuyog kami kadagiti angheles. Amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam. Ket iti maymay sa atimat ko nami. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daganapnuda, iti pakaidaydayawam. Hosana iti pangatwan, madaydayaw ti umay. Iti nagan ti Apo, hosana iti kangatwan. Pudno na Apo, abiig ka, akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu, mamang pasanto, kadagito'y adaton, tapno pagbalinem, kat paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, kat kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin, iti daytoy, tada ito'y tibagik, iso maiyawat to, ama ipaay, kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo, ti pamati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagunga. Inakamin salakan, si kanan nubo, isa halugan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan.
agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, gatag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, ket parayrayem tayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko ma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Alleluia, alleluia. Hintay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amin. Nadat sa dilangit, madaydayaw ma, inagan mo, dumteng kuma, di pagarya matumpal kuma, tinaken mo, dito'y daga, akas sa dilangit, idem kadakam, di alaw ito, di kanen mi, iti pati na yung aldaw, pakawanem me, di basol mi akas me, pamakawan mi, di basol dagiti nakabasol kada kami, kami baybayan na manugot ti sulisok keti salakan na kam ketiti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Pagupam tituray, di pan nakabalin kendaya,
iti agnanayon na di tuwag sarday. O Apo mi Hesus Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kuma. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo aming kapya. Pero ti Diyos amang ikaw kadagiti basbasul ti loob kasyan na kami. Pero ti Diyos amang ikaw kadagiti basbasul ti loob kasyan na kami. Cordero di Dios, Amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, item kada pangtikaya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanyak, ti may salayan nga sao, mapaimbag tonti. siksika o Apo, ibilig manakaawa, inakapsog mi, manakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo ako, di panagbiyak mi, tiyak ninyo, hintay ang bahan, grasya na asago, agraramanan, dahil so tibiyang, amin nagapuan, bigat kinamay, is pagkamangan, anyaman na bana, tintay biruke, anyaman na rigat, tintay parmike, when nga agpaiso, idisulae, irit ken namnama, into aglemme, niyayat inyos,
tay rambakan grasya na asago pagraramanan taisog ibyan amin nagapon bigat kinamay Diyos pagkamahal ako nakitibang lao nakakaasig nakitimawaw naskin kao ako balinin na ka nakuti Ayat di may paida. Kumararag tayo. Aramidam kanda apo tatimasan sa napan nakiranod mi ti Sagrada Eucharistia agbanag apagimbagan mi. Ket isuro na ti umiso a panangaramat mi kadagiti banbanag ana indagaan ket ipaypayso mi nga ipateg dagiti na ilangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipag-ari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kuma Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. yaman tayo ti Diyos. Di siya sino man Dagdarigagay sumurot kaniya lipaten na at bagina ket suroten na ato yakapo dumdumgeng tuya dipen mo nga agtumpal bilbilin mo at sa ukapuan